Bijuli Jamin Terang arong along APHLC asong atum pen Sixth Schedule kangdang amei kapaman pon. Robert Kro pensi labangso Sixth Schedule kangdang amei jari ponlo. Lapen alohi aman pen kachetongdun lake Duarbagori APHLC President Mondor Sing Ingti, Duarbagori APHLC member Kamson Singnar, lapen ke rong asar pen chenglok rong arat atum penang an chetongdun. Pen ke bang 50 sose armo chetong puta Mondor Sing Ingti pen ningje pon. Lapen lapu Mondor Sing Ingti pen penang an Sixth Schedule aphuthak alamthe than pon. Lapen rong asar pen kaningje pon ke nelitum job card, Orunodoi, OIDH pension ta longdunde pinlang puta ningje pon rinti. Pen ke nelitum pini ladak kachetongdun lake Congress, ASDC aparty atumsi kachetongdun puta ningje pon. Lapen ke non kevangji si ke-ong lang puta ningje ponthu. Non aduhu MAC kelikji ahut ke APHLC asong alongsi chepa-okdunpo puta ningje pon rinti. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglongkiri abirta. Elo ba kove rong elo pusitame a-or aphom nangpidun ke nanglitum rat lo. Jakong pilo nelitum ticket chovan thek chovan thekthe nelitum upor lo. Bhu nangpidun nangpidunde ke nanglitum rat atum. To Karbi Anglong pavirde nang pute nanglitum vote jok tap tap jok pupru ta chok nanglitum. Tame Karbi Anglong jongsi cheraikomdun nangji pute nanglitum ma nangli ni vote kejok ke bar hu nanglitum hem pen batai pharo matha en de nanglitum hadak vote jok. Laso alam neli nanglitum aphan pini nangpu nangputekanglo, nanglitum ko-an tong nanglitum kekroi ne, kekroi ne labang nelitum nangchinidundedetlo. Setame nelitum ahin pen ke nangchiningri kanglo, nanglitum halaso vote kejok arni pini kechingki chingvai ateng pen nanglitum matha pu pute neli nanglitum aphan chiningri kanglo, lapen ning theponlo, lasi neli ningje-o-elo, keningje kechok kechok ke alam an abang ke nanglitum abang arjuji deno, keningje kechok an abang nanglitum ning chibino, lasi nanglitum pini ladak nangchetongdun aphan neli suri suri kardom nangpilo, lapen ansose ilitum along arnam ahirjume padonang, lapen monit ahirjume setame padonang, athema ilitum keklem tap keklem kro akam kali, ilitum keklem along arnam ta nangchedondunji, lasi kevangji lang an setame ilitum klem rapet dam rapet nang, ikengkam isi ve chior rapet nang pusi nanglitum aphan neli ahin pen chiningri tekangsi, neli lamthe lamsi, kani kalo, kardom.